Ko te reihi 110, ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke taki ono 500 mita, Lane 1 Hamilton Girls High School, Tauranga Girls College kei te ara tuarua, Te Rito Te Kura Taiao kei te ara tuatoru, Gisborne Girls High School, Te Wharekura o Mauao, Tai Wānanga, Ruapehu College me Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū o Ngāti Porou. Taku mōhio he tuatahitanga tēnei uh, mō te, te rito, te kura taiao, kia tae mai ki tēnei whakataetae, nō reira uh, anei rātou Waiora, Te Rēhina, Katie Reti, Keahi Tobin, Jamie Reti me Ashton Waru. A Haki mā tērā e tū ana i tēnei wā. Have a red flag. Tū te haki kākāriki tēnei te reihi 110, ngā wāhine 16 tau me raro iho te pakeke. Te ara tuatahi me te ara tuatoru, Hamilton Girls High School me Te Rito Te Kura Taiao. Quite even at the moment. Ooh. Those far lanes. Ruapehu College, Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū o Ngāti Porou, possibly, possibly leading. Ai. Kāre tino kite ana i tēnei whare i konei. We have lanes 1, 3, 7 and 8. Ki te ara tuawhitu pea, Ruapehu College. Ruapehu College. Kia ora kōtiro mā Vanessa, Molly, Maioha, Helena, Shaquita Lee me at last ki taua kapa. I tēnei wā, coming out of the turn first, ki te ara tuatahi, tuawhitu rānei pea, uh, Hamilton Girls High School, Ruapehu College. Ooh, ara tuatahi pea e ārahi ana i tēnei wā. Ruapehu College in lane 1. Ooh, ko Hamilton rānei, Hamilton Girls Koura rānei, ko Ruapehu College, ko Te Rito Te Kura Taiao rānei. Ruapehu College. Ooh, Hamilton Girls muri tata. Tairau, Natalia, Amelia, Dylan, Brooke me Awatea kei taua kapa. Gisborne Girls hoki kei te ara tuawhā, Chigga Booms. Autumn, Kason, Inia, Lish, Riley me Rian. E whakawhiti ana i te rārangi whakamutunga ko te ara tuawhitu, ngā toa whakaihuwaka o tēnei reihi. Tuarua ko te ara tuatahi Hamilton Girls High School, tuatoru ko te ara tuatoru Te Rito Te Kura Taiao. Ruapehu College. Te ataahua, te autaahua hoki o ngā menemene kotiro mā. Ka nui te mihi ki a koutou. Anei te tōwaitanga, ara tuawhā me te ara tuawaru. Wawe te puta o te ihu. Ara tuatahi i puta tuatahi te huri. Ko te tōngakingaki pea i mau ki te ara tuawhitu. Ko ngā hua o te nakawhiti pea i mau ki te ara tuawhitu. Arā te hua e te whānau. Anei ngā whakaputanga mō te rēihi 109. Ruapehu College Te Ataahua 2 minutes 54, Hamilton Girls Koura 3 minutes, Te Rito Te Kura Taiao 3 mineti e rua hēkona.